Didok roa do sema tahit do semanang hatata. Didok na tua-tua sada si haligarong ina dua panapuhi. Mula petung sahalak kita makataho katata. Laho mamit takot dangta. Takasma hita paparan do puta si Raja Pajaitan dapotan uli. Pinasa atong makatay maita. Mula tema parjolo tarok tomat na martua di bata di dengan libasana do asin ni rohana. Ngatong has tutong atong aling ulupta di bagasan di partikianon. Tarlu mabimari na marlas ni roha hita. Di nama kalason ni na roh ripe. Anak kota doho parameta di bagasan ni dikion. Si dohonon nami berek tu semua paupu. Si dohonon nami di hamuna dua. Tuhata mahamuna marlas ni roha. Ima marhide-hide. Jupang ditikina dapo di obasna. Dilitia dorama parmen namion. Asa tubuh anak mahamu tubuh boru. Jupang saudara dok na tua-tua tubuh lata mena tubuh sikuru maraku bunga-bunga. Saya ditongos di batama di anak nami doho parmen nami. Anak doho boru nagabedong amuna satu nasar rumah tua. Anak kasihan. Martua mau sadarion ombalabam parpuri ko sa parmainate. Ombalabam boy di beko ho ripe pahopuni baon. Tuniku jalaw nang tunghalupa ko dengan dibasana sudina. Dengan sembasan itu Tuhan do. Nama baik kita marlas ni rosa dari terlalu mubima. Di nama natahalason ho ripe anak do parabeto. Alan ini honon nami ma di anak kodison asador halupang mapatugutugo lopo dor hati di patugutugo horbo. Nanang sarumatua maho anak kasih paling ngiri pahobo. Sa maho tu namar nini sa matu namar nono. Matutu walau petung songoni hata siak kami namar dok kami nunga tubung no yang nawa jong dison. Dong non nami masa solu sahak matu batian. Sahak mau lo tadi bagasan bisa dari di bagasan las niroha. Sahak mahita luhu natu panggabian. Luhu mahita jumalopan horasan. Alan yang patuduh honon nami malas niroha nami. Lau sebuah ton nami tuan di godang nami di bagasan itikion. Sangat turutun di las niroha nami nau ho ripi anak doh parmen namion. Alaya dorang sosahat do petu siya mangraja ni nama loma nami. Mangulon namion. Tomata nomor 2 debata. Alu hodamang ma. Mola de mamang nungan takas dia lulu hodamang tomata nomor 2 debata. Asa takas manumpak matong opun namin na mula jadi na bolon. Di udaon namin sa garion. Ang giyan ditang yang namin na ulo gabi na ulo horas anak doho parmen namin yo. Atong alu hodamang ma topu namin na jumoloy. Alu hodamang. Maula dia mamang nung atakas dia liolo damang to punami nang jumoloy atong asanggiat ma manolobi maraja nalia nalolo diulo nami sadarion atong alu-alu damang ma turaja nalia nalolo kami asan hoy memang raja dina malo nami dilong na tua-tua sa siatur mula-mula si campur mula tompa asa di siatur mula di jolma atong nang marmula gabi marmula horas ma ulon nami di bagasan di dikyon padamang di wami godang mula-mula patu padamang doho godak sopa-sopa padamang ma neng marliya mahami asanggiat di pasuha-suha talia panggabian liya parhorasan di hami bonan di hasuhudon ala didok na tua-tua binua tanulia binay tuping kapasu baik damang di hami godang mengaliat asa tuan debata mamasu-masu baik damang ma perlu hali kita mengaliat
majo. Ti ami godang marliati. Noek pe neng marmeme mahami tu anak doho parmain nami. Asa to beda mang mari hami godang parmeme takas patuba ramang nauline. Beda mang. Tutur. Ya. Ya Bapak. Ya, tertayo. Kui hamuna dulu majo sinamok munai. Tusak ko na anakki bay parmen. Sabula godi anakku sabula di hamu. Markira man bodari. Maturu nilas ni rohanami. Hamina dua di bagasan ni dikyon. Di mana bui tarpato pahami. Molo betu ngotiki anak kasihan dan jadi hatau. Bodang dang apola si puzio. Dongono nami mak song ni dok ni si dua asa titip mana martoba bola rotak warna. Otik sesaji na pinatupani hami among murison songot tulu-tulu las niro hami di dangkok ripe ko saya Tuhan di batama mangkuhi pasu-pasuna ema tutung asa saham solu satu batian yang dikaras upasa tami songot tulu-tulu las niro hanami saya Tuhan tamana pasato panggabia parora satu kita nama dongat tubuh salun abutima jadi buat tua tinahong bola tio minatu panuhatan patuba mamang di hami gondak tio paihu tamang tu gondak kasahada pedamang. Pasu-pasu Tuhan ini masih dia tutunai kahatan na pinasing na dinalo na sa bagas ni Tuhan kay saya di parahon paramat tumay dohot inang napasokon sa dilem man na sila sa daniroha dohot dami na sunurong na siya Tuhan kay saya gabi mahamu bapada dohot inang odda amen saya sa rumah tua mahamu na dua ini masih dohonokku basonima
tunglo mahani mangulahu borumuna lama no bahamu batuk songot piape nakar baik kami balas marohamu dihamu sudah hula nami babutin Hema tutu los pasa mana baru selama area tal. Kami baru baik kamu maju na hobbar tusi butima
Dala takasdo dada hulak kata di batu pahamuna kamang boru do na boru takasdo nang marhite-hite senang kababay nang muna rodo hamula homano pano pahami lahomani niu kami di batu pahamu atau marbunga-bunga tangan nami atok tangyang kami to mata na martua de bata asa marsika may atong di hamuna raja ni amang boru nami asa sikat na tong raja ni amang boru jumpang manaliluan dapat manasi na hamuna sisinor na pinaham mahamu atong si gabeni naniula. Oras mahamu mardalan-dalan mangomahamu ang gulaho martiga-tiga. Oras hamu dari pangaratuan. Oras manang natinggal lihuta. Atong dohonon nami makamang boru. Tarsingon di pasituan natong ginok pinasahamu na ito kami. Dohonon nami mabagok manapun halto dulu manapun narobian. Oras mahami hula-hula muna naman calo. Saya di tongos Tuhan madihamu marlopi ganda sikap ni namangalea. Ema tutu laos marhite siya ni mamang boru. Di bagasan tikyo do pasahalon namin songo turu-turu nilas ni rohata di sibuan ni hula-hula namin ima tulang muna markata pubolon alan namula go para musik dangya lusi dinang royan ako nami Allahumma liuniu kami manopano-pahami di batu panasida tong marbunga-bunga tangan nami nagabi parsitua na tong ginami atong raja ni namalo nami didok na tua-tua apori malipik tong ng marbabang di kami manauti di damang ma nagumuda. Tapi nami tu damang. Tarsingon di tapi atau patubara amang di kami godang sabi-sabi pendamang.
babutima. Matutu. Nak songo ni dia mu permusik nyami. Baik kamu mahasahatan do situatio. Kami nak kami. Naruhami di son las maruhamu namat jaluhami terlubu bima dia amang boru do namasuk yang gotani kelompok tani jadi do hono nami do amang boru anggi emma tujulan nerion bada ai pasot dia amang boru gimana parmudu-mudu ya nakomu songon na dia konina do hono nami do amang boru ador halupa main na tugu-tugu ni Orbo, ador hati ti tubuh ni hor. Ador lupa ma tubuh ni lobu, ya. Ador hati ti ma tubuh ni horbo. Pengen saruma dua ma amang buruk kuli son. Bayi huti huto bahuku sahat tu namar nini, sahat tu namar nono. Mubar musik nami. Kami rasa nami. Asal kamu jo kodam mula-mula pasok baru muda mang ma tu sopa-sopa. Kami. Mulai tema par musik kami alamar dalam mami lahu pasaton selas ngeruhan nami badamang ma godang na hombar tusik Kami bang. Lao ba yuto na kapaparamon. Asa so na konsido to ano nami. Ato halong pangmatong to ni lobu. Kaya sa ni matuya malaiku. Uhud pa rin pa hopo. Matutu. Ano ba re? Toto mo. Sumasalas doro Hanson. Umaraso ngotak ko. Nadabba kenwarga ni panjaitan ni mga tatito. Ang iyang ba to karengro. Lumatang ka na bahagia. Lumatang ka si Tirok ng ito karengro. Siyo lugabi ang siyo lumamora ito karengro. Asa bintang na rinis ito na siguro ilong ng batua. Alap na ito rinis. Baru ito turap. Lumamuya ito sa batua. Matutu. Kami kada oras. Gabi mana jalani. Amak kondang mula-mula do kodok sampai-sampai.
karuin na balatok dalahan law tu jabu. Hata nauli hata na dengan pinasa munay Tuhan mi tarlu mo mi matu anak doho para main nami apon nami main sa tutongan ni jabu. Laos marhitay maraja nami asa sugu jupang sa padohan ni rajai. Poda munay do Tuhan mi anak komuna soba marhula-hula. Ala ni raja nami pasiat tamu mazo hamirola ho manopana mahamu. Laho maniu kamu salu na raja ni hula-hula nami. Alai raja nami molotuk sama dia besok panita nga parbuin liula di tangan nami na boy tarpasahat nami lao parsitua na tonggimu las marohamu so kani mapangiruan nami raja nami Gabi jala horas. gabe ada orang sa kubinta kami kondang nami raja nami retama percom-com ni rajai so kani ma pandohan nami amang raja di nawalo nami ngayon boran nami maniu-niu manong-manong raja di hula-hula nami di bagasan di kikion baik damang di hami kondak sampai takas copilit damang naulinay baik damang gabe pulang Bila sinurata di bagas tikyon. Asa huna ni hami anak kon nami. Asa roha ni anak kon nami. Akara jadi kon ba kira-kira asa. lauli lasro nami raja nami macal orang ni raja Atau tujuh lima mo anak kon nami. tujuh lo dengan tinto Anak kon nami. Gabi raja nami. tujuh ni nga Asa huna ni hami do anak kon nami on. Nama calo pasubos berkasar benon. Pendangan mo jo. Laguna tortorna marolo bolot tondiki. Gabi.
masuk ya mi kondak studio. Mudah-mudahan matu kondak asatan di bedam. Nami, Kami. naik tomo-tomo nami maharoni hula-hula nami di bagasan di tikion. Baik damang kondak tomo-tomo ini. Baik damang. Tak tomo-tomo hula-hula tak. Kami. Tak tomo-tomo hula-hula tak. Maju, maju.
bulan nami raja ikan bubulun. Ati kanong dopi raja Di bata di hanun pasupasuna na maragami asa dahonon namin masuk ini na tua-tua asa piri mapoki bahul-bahul na pasarongan bir mata di muna sa na lutu-lutu mana di hamu na ngakapas sa mota Batu tu raja nami. isolo masa matubotean nungau pasat kami tu hamuna raja ni mangbulu nami si bernito di saha mahamuna manggonggo penggabean lasihu madohot perhorasan Batu tu raja nami. atas kami basa Dua rohan
Langsung mendekat dobe nama nawer lagu kedua niku. Oke. Lagu apa? Halo mama, lekku. Halo. Halo. John Munte. Oke, siap ketua. Laksanakan. Berarti boleh kupa dulu.
nanang ro tubuh kasilas ni roha ditong-atong aling oluta asa horas mahamu hula-hula namin apa sahaton gabi mahami nya nakamuna nama calo siduk buti mahami raja nami jadi di roha nami raja nami